Arlo Nelibi News 7 Thanbang Sami Brisimai Desopi Birtang Tonpen Arjitha Karbi Anglong Digital News Forum West Karbi Anglong District Asaihem along Charchim Prisek Chekimo Ajaimek Melur Kekai Kedam Tanganingkan Surini Rapho Pre Cheklo Bang Plikabrai Si Lapen Krepo Hem Tu Natu Mapan Adai Ave Pin Pen Kachenek Pon Lason Si Mikai Kretrox Si Arni Jirikin along Council Bus Ihum Thup Karbi Akai Apan Kithu Kithat Kachenek Kaholu Pen Apran Karmut Et Penajok Non Puta Karbi Akai Atum Tengneun Isi Labang Soarni Non Puta Charchim Prisek Chekimo Ajaimek Dengpon Bom Nangkok Lason Si Pini Priya Chiklo Mipai Kretrox Si Surini Ra Inkorapli Arni Charchim Prisek Ahut Kisung Kepo Dun Abangpu Ahem Tu Natum Pan KAAC Pen Langpo Nangji Lapen Ravek Nangji Pu WKADNF Atum Pen Ta Lamthe Chepaklangpon Lapen WKADNF Along Klembangpu Doan Chingrum Pen Anutin Charchim Prisek Aparman Melur Tame Kaipon Pen Ningduk Chepaklangpon Hamren Pen Thoniram Ronghang Report B News 7 West Karbi Anglong Digital News Forum Ladakh District Committee Asaihem along Niltum Digital Laso Asong along Kuan ne logo doan tum sitame dak chitusi Yasemet kedam tang 2005 aningkan lage Karbi Anglong apan ke isi pini albangke arni ki ik arni si manlo Laso Chekimo asa Ajaimek Ladakh Hamren rong supi along sitame kulat along ten lapen sota si along metang hem sitame kendel mate Melur Kaipon lo sota si nilitum Asaihem along matsitame WKADNF Asaihem along nilitum me Kaipon lo laso Melur me Kekai pen Chekimo pon lo lapen Central Committee ahukum laso long si lakado kabe Melur niltum kaidon lo kasi laso halaswarni lake blood set mate v palangbung set anse basalong pang thek ok chum prana song tumpen tengkheng dun si innocent mate thang apap adai ave pinatum sia dak chinang lo lason na khotona ka vedet jia phan longri longpat kang samjin pen kedolong jia phan ahir jume ka chohang don lapen alang tum phan ka Chekimo pen si pini laso Melur Kekai asai sitame niltum deng ponlo lapen justice mate ahok pe kang sai abang piniar nianta kelong le dolang lase halaso ahok pe kang sai kelong jia phan sitame anso se council kachari tum pen same ba government of Assam alang tum pen same lang pon po lapen so taksi non kibang jilang akai abangke ili tuma kamatha ta chelar nang po kamatha chelar nang po bangke non la kachi thu ka che that khai dhorom pen hai ka chelang on e kachi jim kachi putot kachi pusit abang pavedet si ili tum munit ok avi isivet laso kamatha pen si ili tum chinghon seroi nang po Kichok chi do polotang te kachi pekeng nang ji lake law and order ke ili tumari deng along lake odang ji li kang saya tum do halatum pensi ing sai po nasi ili tum akichok chi do positame ili tum amethang ari deng along law and order laso ot edetra ahok peta kang sai lake long yi lake law and order ke order tum do along tum pensi lai kaino dakatum phansa ing sai po lasi non kedam tanga bangke Tidun positame alang litum lake innocent thang apap adai thang ave pin pensi kitidun nesila kitidun lot abang phu abang phi ahem tun atuma phan lake akirap pivek nangji lapen kipi dolo tai lapen dolo lapen kipi long kene kap peli une kapacitang thek adim abang phu abang phi do an phan stame kipi kapacitang ja phan abang ke pini nil tuma Asaihem pen stame joni ripon lo nansi nili lampi bijut koklo lase hamren ang kang sitame nili churopar piklo hampang asong doan lapen amethang akulat kachong pu tum an sitame Melur kaidun si ka Chekimo dun laso ang thek long apot nili ningching duklo lata isi kachingri Karbi atuma khaya long
ka chingri do tang lo po bangke nilin ninga rong pensi pini lahai hamre nang kang ke thek long ba social media long hawartin town tin long samne la so Melur Kekai ke thek long pot nilin ning samlo la so Melur Kekai ilitum matangka ka chipi ik apor ka chipi dun lake ilitum ka Chekimo dun la kisung ahok pet ke phodet tuma phan ka Chekimo dun ang thek lo po se nililam the same piyut pon kong lo kardong